Cruise 5 lero yafika kuno kumanja kuno ndi ku J&F Motors, ndipo mlendo wathu lero ndi Rogers Kaunda amene ali ndi luso lopatsa chidwi kwambiri. Tabwera kuno kuti tidzaoneza luso limene mmachita. Ndinu makaniko, ndinu welder, ndi chani? Okay, ineyo mwachidule ndikuti ndine welder. Ndimapanga kwambiri steel furniture. Steel furniture? Yes. Steel furniture? Yes. Zowotcherera otcherera? Zowotcherera, Ndiye tabwera otcherera. kunoko kuti tione zowotcherera, koma nde ndi chipwirikiti kusa. Iye, kunoko ndi ku garage. Mmene mukuonera ndi ku garage, ndipo ndimapezeka malo ambiri ngati ku garage mwapanga ngati ma scrap onongeka, magalimoto angozi aja. Ndimakhala ndomapanga zimenezi kuti angozi aja akaonongeka ndimayisandusa kukhala ngati furniture. Topanga ngati office desk, topanga ngati mpando. Galimoto? Galimoto timayidwa ndipo zimatheka. Yoti imateyala kumayenda kapena? Hayi. Mpando kale? Okay, galimoto yo timatha kungopanga ngati matiyala aja, kungoyikirapo ngati office desk ija, ngati symbol chabe kuti azoti ndi galimoto. Fuati tikachosa matiyala aja ndoti sazoti ndi galimoto, chingokhala ngati chiudu chabe. Koma zimenezozo zilipo, mwachitika mwayi mwazipeza. Ngati mkatimo napanga office desk imene ali ngati Range Rover inali yangozi, tinayisandusa kukhala ngati office desk. Kuti kodi ndi garage yako kapena unangobako malo chabe? Ayi, kunoko si garage yanga, kuli ngati kwa client wanga amene ndampangira ngati zinthu zingapo. Ndampangira office desk awiri zimene ndiyoyambira ndapanga Jaguar, kachiwiri apa ndapanga no Range Rover. Ndi ndakhala ndopangira kuso mipando ina ya mgalimoto ngati kuphwasula Beetle ija, chimbenete chikalekale chija, bonnet ija kuipanga mpando ngati wa muofesi okhalira kumazungulira, komanso kupanga ngati mpando wina wake kuti mwatha anthu atha kukhalapo ngati ankwati, kaya chani za decoration, kuziya pa garden. Nkhani imene tabwerera kuno ndiyoyo kuno ku J&F Motors kumanja ku Blantyre, kucheza ndi Rogers Kaunda amene amachita zocheche, steel furniture. Steel Manena kuti furniture. pali chideski china chimene munachikoza kuchokera ku Range. Galimoto Range Rover. Yes. Tichione chi Range Rover chimene kapena ndichichili apa? Iya, imene ndiyamwe. Uchizula. Ainu ake, iya, anu ake amayikonda kwa basi imene. Singachizulidwe? Sangalowe. Koma ino ndati dovu lili chuchuchu kuti chikadzangotha chimenechi. Chitangotero mawa chapanga mwakuti tipanga galimoto yo. Ndi desk yo ndi imeneyi imene inali ya ngozi ndithu. No, yeah, tiyambe kumayambiliro. Chimene tikuona apachi ndi chani? Imene mukuona papai ndi office desk, car office desk. Muno ndi muofesi lomwe? Ndi mu office ndithu. Mafailo, machani ndi zina Ndipo zotere. olo mutha kuzungulira kunoko muzaona kuti ni ma drawers. Ma drawers ndithu, kusegula bwinobwino, kusunga zinthu chanchani pamene papo. Ukakhala kumene uliliko ikuoneka kuti ndi desk ndithu. Ndipo apa ndiyoti imagwira ntchito desk? Imagwira ntchito ndithu. Sikuti ndiyongokongoletsera chabe. Ndipo mwabwera kunoko kwa Mr Nthala amene ali ngati ndi client wanga amene ndikumpangira zinthu zimenezi. Ndinu ake amalo anonso? Anu ake amalo ano. A J&F Motors? Ine ndikukhala ngati fabricator wa kukhala ngati fabricator kuti ngati ndi customer wanga. Ndikumpangira. Tsopano tabwerani kuno, chifukwa mukakhala kumeneko zikuoneka ngati ndi desk, koma mukakhala kuno galimoto. Zikuoneka zina zina. Ndi galimoto. Ndi chani chimenechi? Imene ni Range Rover imene ili car office desk. Unatenga choti chinaphwanyika nkuchisandutsa kuti chikhale chonchi? China chophwanyika kwambiri, ndipo china changozi acho, ine changozi. Inachita ngozi ndi muno wake anena kuti ane galimoto imene ngozi mnanga ndizipanga nayo chani? Basi, chimene chichi ndi scrap? Ndi chiscrap chabe. Tinakambana ndi ana sinanga ichi ndi chachiwiri kuwapangira, kumpangira mkulu china anachigulisa, inapita ku Lilongwe. Ndi inali Jaguar, inalinso momuno yoyambira yanga imene ndapanga 2019 chamu October. Chifukwa ichichi ukakhala kuno ndi pamene chikuoneka kuti ndi chigalimototo andi maujenera ndi ena simunachotse namba plate ilipo, Muona kuti muno wake magetsi aino wake alipo. Amachinyadira kuti nthala 1. Nthala 1. Koma ili packed, simayenda iya. Simayenda kuti Nthala 1, koma mateyala ndi alipo. Alipo. Bwinobwino ndithu. Ninkhani imene tabwerera kuno ku Blantyre, kuno ku Manja, tili kuno ndi ku J&F Motors, ndipo mlendo wathu ndi ameneyu Rogers Kaunda amene ali ndi luso losandutsa zinthu zakutha kuzibweretsanso, kuzipatsa moyo kuti zikhale zinthu zoti akhoza kugwiritsa ntchito. Pali zambiri zimene akhala Mwachisanzo kutionetsa. Mutakuona apopo ndi engine block. This is the table, ndi engine block imene yoti inasiya kuyenda. Kungoyesa kukhala table. Tikhala zambiri, tikhala tikuva zambiri, tionanso zambiri, koma pano ndafuna tipumire kaye, tisachite phuma yayi, koma tizichita zinthu mwadongosolo bwinobwino. Umamvera nyimbo? Eh, andimazikonda kwambiri. Nyimbo za mtundu wanji? Koma Kuoneka mutandikira ngati umasula chamba. Iya, osati mutu wa welding umenewo, umene ni mutu wa Kuoneka welding. ngati maso kufira. Eh, welding imene. Ayi. Moto wocherera. Iwochera imene ndi welding. Mwanga Imene. tumwe umakondanso nyimbo zomkerankera kuchambachamba chonje. Iya, koma ayi, nyengo zimene tadusa mbuyomu zinali zokhwima. Chabwino. Ndiye timakonda mutandikira nyimbo ya Lucius Banda, Nthawi. Yes, Nthawi Yandiphunzitsa Chiphunzitso. Ehe, imene ijayi. Kuimba kwa Lucius Banda akuti nthawi yandiphunzitsa chiphunzitso, abwenzi amene ndinali kuwakonda ine mu nthawi yochepa athawa. Kusankha kwa mlendo wathu mpulogalamu ya Cruise 5, Rogers Kaunda. Tili kuno ku Manja, J and F Motors, ndipo tikucheza ndi Rogers Kaunda amene ali ndi luso, pa Chingereza akuti steel furniture, amapanga steel furniture. Tili muno ndi mu ofesi mwa Anthala, ndipo anasandutsa chi bonnet cha Land Rover nkuchisandutsa kukhala ngati desk, komanso Mipando. Iyi mipandoti? Imene ndi mipando ya Benz ya E-Class, inachitanso ngozi. Ndinena kuti ano iwo actually kuti ndizikumana ndi Anthala ndi, it's a long story, komabe ndiyipanga short. Anakumana ndi Mr Emmanuel Maliro, akucheza mazakuonesa galimoto kunoko. Ndanena kuti mu office mwanga muno munali table kalekale, matebulu omwewo a mu office. Ndifuna mukabwera munomo, ndifuna ndipeze munthu mukabwera munomo muti azitakalowa munomo, mukabwera munomo zizoze kuti mwafika ku garage. Nde Mr Manuel Maliro anena kuti, "Ah, alipo tu mfana wina wake ndimamudziwa." Anandipangirapo mpando wa mugalimoto, anawusiya ngati wapanja pa garden. Ndipo ulipo kuimba kwanga, anaonesa ma pictures, ati, "Ah, amene mumoza abwere." Atenga namba yanga, anandiyimbira foni Anthalawo, ndiye ndinakumana nawo. Ndipo ndinachedwa kwa 2 days, akhala kundivutisa mafufu akisanga machifuna kwamafuna kwambiri. Tabwera kuno kundiuza, ndiye namba kupanga zimenezi kaye mipandoyi. Ndiye nditapanga ndinazapa. Uwu ndi mpando wa galimoto wakumbuyo. Wakumbuyo, moti timakhala kuno bwino ndithu pamene papa. Munayikira miyendo yake bwinobwino. Ehede. Okay, ndiye unapanga mipando imeneyi. Nditapanga mipando imeneyi, pamene ndinazauza na idea kuti, ah, kwamukuziwa zona kuti muti mu office mwene muzooneka kuti mwafika, munthu afika ku garage. Titakupanga desk, desk imene yoyo ikhala chigalimoto, mbe galimoto inake ndinazoti aseni ndi scrap yakuti yambiri kwambiri. Ndimabreka magalimoto. Ubwere udzaone. Ubwere udzaone. Ndanena anayi ndi Jaguar ati imene ankayikwera 1999 yachikalekale. Anangoyipanga park kuyokutha. Ndanzoti ase ingatheke zimene kufunazo, nena zoti itheka. Mwangu ndipeza materials amene ndikufuna, ndiye nalembera quotation, mukagule izi, izi, izi. Ana kuti sitikuchedwa, lero lomwe lino tiyambe. Tiyambe. Ndinayamba kupanga. Machine Napanga m'manja. desk imeneyo for 2 weeks. Ineyo kwa ineyo inali ngati dream yangu ndikhale ndikupanga chimene chocho. Alesi sinanga or even fabricator wina alesi amakhala kuti nditamapanga izi zimene zandifikisa pena pake. Yes, ndi napanga chimene cha 2 weeks, ndakupanga 2 weeks, anachiona, anazo chilowa bwanji mu office, nati chilowa mapisi mapisi, ichi simulose khomwe. Oh, munachipangira assemble momuno? Eh. Munachipangira panja? Ehe, kina kumwe assemble munomo, chimalowa mapisi mapisi. Ndikuchimangira mangirira basi. Anakonda kwambiri mkulu. Mkulu anakonda kwambiri, anasangalala. Ndi mmene amati, ah, wina ake akuchifuna kulilongwe, koma asanachitengo ndipangire kaye china. China. Ndi ndapeza Range Rover koma yangozi. Ndi ndabweranso kuno kuzapanga. Chizulaso. Kuchizula ndikupanga Range Rover mwayionera. And si zimenezo zokha, apanso umationetsa za table iyi. This is like a coffee table tu. Eh, zimene yoti munthu akhoza zimatheka. kuyikapo zinthu zosiyanasiyana, koma sikuti ndi tebulo chabe iyayi, iye chokeranso ku za galimoto zomwezo. Eh, ndimene. Ndi chani chimenechi? Imene ndi za engine, za ma engine blocks. Imene kuti kungoti chapangidwa disconnect, chimaona magesi amene pa blue kusepa papa. Kusintha kakala kaujeni. Ehe, ka uchichiwa. Manyerasani mabambuso kuchera timatwanitwaniso mmene. Kuyesera kuti mwina mwake chizikhala chopasa moyo, munthu akachiona zisangalala nacho. Nkhani yake ndi imeneyo, nkhani imene tabwerera kuno ku J&F Motors. Tipite panja kuti tionenso zina zimene mukaone ziliko kuno. Zambiri china muchiona panja mukamatuluka. Ndinapanga mobile office ya mkulu ameneyi, ananena kuti ase ineyo pamene ndimatha kupanga pena za zimatha kupeza mwina ngati kupita ngati ku field, kupanga chani. Ndiye ndi chikombi. Chikombi chimene tingachipange bwanji? Nchachikalekale chokutha. Ndiye ndawuza kuti, "Ah, nditha kupangani mobile office, koma uyipanga bwanji? Ndikufuna kuti zikokana ndi kombi inzake. Anthu akazona mtawuni muno azozona kuti zikukokana zokhazokha." Ndiye ndinakuza ndichidula pakati chimenechi, ndikachidula ndichitseka papando sazonso ndinachika ndi chimene ndachipanga. Chili panja. Chili panja apa cha white. Chione chikombi. Ina yonso minibus ina izikoka inzakeyo ili panja pompo muionaso. Chikombi chimenecho kuchidula, mutu osaonekanso kuti mutu onde unapita nawo kuti kapena ufuna usandutsenso uje Mutu umenewo ainu ake ati ikhale ujeni ya magadi, guard room. Ikhala office. Eh, ikhale magadi. Munyeka kati chikombi ndi chimenechi. Eh, kombi yake ndi imeneyi. Kumutu tachitsekani kaya ona bweradi kuijeri. Kuno kumafika ku garaja ndithu. Kodi kumutu kunali kuti? Imalowera kuti? Kumutu kunali uku, imapita uku. Imene izikukala nayo wenzake yake ndiyo basi yapopo muone inali imene yoyo inali ngati yoyo muona. Ukusikuonesa zoti kunali mutu wa galimoto kuti igalimoto imalowera ukamera apa chikuoneka ngati chili chinangobwera mmene chililimu. Eh, ah, chimene chichi ndipo chinadulidwa ndithu, ma grinder anayenda pamene pa kung'amba chonsechi ndikuchosa. Nkutseka, nkuvundikira bwinobwino. Eh, ndikuseka, ndikupezerako china chake kupanga fabricate, ndikuseka amene papa. Ndiye mkatimu tatsekula ndione. Chimechi mkatimu china chonyasa kwambiri. Ehe, ndiye munachita Eh, pali trimmer, nayenso anabwerapo ndi nzeru zake. Trimmer ndikusukasuka, kupanga trimming, kupanga sealing bwinobwino. Mumalowedwa ndithu mmene mumu mutha kubwera ndithu. Kuza kulowa nawo. Eh, lowa ndithu, mutha kugona. Ayi. Ayi, mutha kugona, ndili ngatinso bedi yomweyo chanichani. Oh yeah, it's actually very comfortable. Yes. It's very comfortable. Ndipo kwambiri. Ndiye kuti ino ndiyoti mwina anthu azita tima meeting. Eh, tima meeting, eh, ngati inuyo mmene ma Zodiak mumayenera kukhala ndi chinthu nga chimene chichi. Inu ndiye sitikanachezeraso munomu, mundichitisa manyazi kwambiri. Mumayenera kuti ineyo mutikhale chimenechi, titengane tikachezere panja pacha. Mtabwa ticheze mmene momo. Yeah, koma vuto ndiyonena kuti chinthuchi mmene munachitseka uku ndi uku sichikudziwa kuti chingalowere kuti pamene pamene magasokoneza. Ayi, chimene chichi chizilowera. Unacherera. Ndesi kuti tangoyima tikusokola kuti tipite kumbuyo kapena kutsogolo. Iya, ndipo kuti munthu ina azitihuka. Izihuka izihuka ndi nzake. Azichikoka. Azichikoka, anthu So munthu akukambirana. akozoyisa msa zimene akufuna. Akufuna, kapena Achikoka apita nacho kwina kwake. Azikacheza kumene kucha Iyi timayisandusa imatha kukhala bedi ku munthu akatopa, chimatha kukhala bedi ndikumagona. Anthu atha kupita nacho kunyanja, kupita kuti. Cholani tione bedi. Ah, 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 ah. Pale papa munthu amatha kufa tulo lake. Akatopa mmoja ali ku field olo kapena ali kunyanja ndi madamu, madamu agona apo, agona. Ndi malo akulu kwambiri. Malo aku three quarter bed. Inali kombi inoyo. Inali kombi. Unayisandutsa ngati ofesi, komanso munthu akatopa akhoza kuchola. Munthu akatopa nkuchola ndi kugona. And mene manene yamuja, because ngati inali kombi, sikuti floor yake inali yachonchi ya. Floor ndiyo munachita kuikonza. Chinaita kukonza nkuika bwino bwino. Kuikhala chonchi. Yes. Ndiye luso limene labwerera nalo kuno ku J&F Motors kucheza ndi mlendo wathu Rogers Kaunda amene amapanga amati steel furniture, ndi kaluso ndithu kapadera. And furniture yo mwina kungoti popeza ndi zinthu zoti anthu amagwiritsa ntchito, ngati mwina mipando ndi zina zotero, koma zikuoneka ngati kuti mkulu amene luso lake lasefukira kumbali kwa inonso si furniture chabe ino, nanga bedi, so kuweza kuti nkomweso ngatinso ka office ndi zina zotero. Koma zimene tikufuna kumvetsetsa kuti luso limeneli kwenikweni linayamba bwanji, chifukwa chinocho and zambiri zimene agwira nazo ntchito ndi zinthu zoti ma scrap kapena zoti zatha ntchito, anthu anazitaya, ena anaziwala. Ukamayenda m'midzi mumaona magalimoto ambirimbiri, anthu anapachikapachika mitondo, nkhuku zinasandutsa makola amenemo. Iyeyo akaona amenepo ndoti dovu papapa kuti, "Ah, ndapeza ziwiya zimene ndingagwiritse ntchito." Tipumire kaye pamene tikupitiriza kucheza ndi mlendo wathu mpulogalamu ya Cruise 5, Rogers Kaunda. Akuti nyimbo amamvera, wakana kuti sapanga moma maso ndi ofira, koma kuti anafira chifukwa cha welding. Ndi mu welding momwemo muli nyimbo zosiyanasiyana. Nyimbo yachiwiri ikhala ya mtundu wanji? Nyimbo imene unandisankhira ya Lawi inali Yosefa Lawi. Amandisangalatsa chifukwa chakuti inenso ndimazika mu category ya Lawi. Ndiye mu category yanga. Yotani? Nanga zimene zionepo kutiko. Yeah, you're right. Yeah, fa Lawi so amaimba so zake zake. Eh, zake zake. Iye ananena kuti ine nyimbo zanga ndi izi. Kaya muzikonda kasi muzikonda. Koma nzanga Ine ndizimapanga. ndizimba izizi. Inenso Amene kutero. azikonda azindipeza kunoko. Kutero konso inenso kaya munthu sandipasa business ine iliyonse, koma zimene ndimapanga ndi zomwezo. Passion yako ndi Ndi imene, ndipo this is my dream. So zimenezi. Nyimbo ina iliyonse ya Lawi mpulogalamu yathu lero ya Cruise 5, kukonda kwa mlendo wathu Rogers Kaunda. Tili kuno ku J&F Motors ndipo lero tikucheza ndi Rogers Kaunda. Kuno ndi kumanja ku Blantyre. Rogers Kaunda ndi wachinyamata, ndakutchula wachinyamata, ndi wachinyamata, eh? Ndi wachinyamata amene amapanga steel furniture. Steel furniture ndekuti furniture yochokera ku zitsulo, koma zopatsa chidwi ndizonena kuti mnyamata ameneyu amapanga zitsulo zimene kwambiri ndi galimoto zakutha, ndiye amazisandutsa galimoto zakutha zija kuti zikhale chinthu chimene ena akhoza kuchigwiritsa ntchito. Apa tikuona mmene amachitira akamawotcherera zinthu zake, koma ndipempha kuti ayime kaye pang'ono kuti atiuze za mmene zimenezi zimayambira kuti zifike poti wamaliza. Rogers. Yes, mwanangu. Apa ntchito ndiyo tikatere yayambika. Apa ntchito yayambika. Imeneyi ndi Beetle. Beetle. VW Beetle yachikalekale kwambiri, mabenera achikalekale aja, magalimoto amene aja. Beetle iyi ndi kusogolo kwa Beetle. Muzingoona zimagesi zinachosachosamu, ndi chitima ndimene makuza chimakhala chiscrap. Ndiye mutha kuchiona kuti chili muofesi muja, koma chinali chonchi chimene chikuonekera. Oh, imakhala chadzimbiri. Chadzimbiri, taotcherera. Nkupalaso nkuchipitaso. Ndiye chimabwera ano, pamabwera ano ngati okay, in this case nditha kuona kuti ntchito yanga it involves a lot of people. Ndokuti pandekha ndiyo ndikulemba ntchito anthu angapo. Ine ndi fabricator, ndachiotchera, ndichizula, chibwera nacho apa. Ndiye kuti I'm done. Pabweranso mzanga panel beater. Abwera aongole apakepake mabody filler zonse zija. Achoka, pabwera painter. Painter uja abwera pentepente zake zimene amazo zimene apentera galimoto muja. Of course painting unit akupanga ndekha, ndimatha kupanga. Komano ndimafuna expertise, komanso naye mzanga apeze kuchina chake. Apeze cholowa. Cholowa. Akamaliza ameneyo pabwera trimmer amene amakunga mpando. Timuwuza kuti okay, tikufuna zakuti zakuti, utipangire mpando ukhale design yake ikhale yotere yotere. Abwera pamene papa. Koma amene amakhala ndi chithunzithunzi cha chimene ufuna chituluke ndi iweyo. Ndi ineyo, ndichijambula pepala, even though pa pepala sintha kujambula. Pake kujambula sinimatha. Umwe mangopanga sketch. Sketch, nimangopanga sketch. Ndifuna chikhale chonchi. Ndifuna Kuganiza ndizipanga mmene chotere. chimene chitatiti chikhoza kuoneka bwino. Ndiye ndiyamba kuchiwotcherera, ndipanga kuti anthu onse aja azingosatirano ineyo kuti apatitere, ndizauza tiye ndipangeni motere. Ndizolimba ndithu, ifo ndikuona kuti iyi ndi frame ndithu yolimba. Ndipo titha kupondapo inu ndine chonchi bwino bwino. Ife tidzafera moyendatu akaunda muli apa. Nangataona nditakwera pano tu pamagetsi tu pano. Sitipangidwa shock pano. Iyayi. So ano ndi ino ndi frame imene chimpandocho chidzakhalepo. Chikhale. Chifukwa ena akhoza makhala ndi mantha kuti koma chimene chokukhalira chinthu chota kuti amakatola zinthu zoti zinatawalekale ona pa. Ndipo mmene mukuyankhuliramo, zina zili mkati umu. Chinacho chimene chipyepye kumbuyo kwa kumbuyo kuja kumwaka. Fake mbeneneyi katundu wake amakhala kusogolo. Kalekale engine imakhala kumbuyo. Ndiye kumene koko ndapanganso mpando. Kumbuyo kwa mbenene kuja. Ya, wapanganso mpando. Tapanga mpando umene Tionanso muona umene uli kuma finishing stages. So pano apa mutha kuona kuti tikakumaniza ichi kufika pamakhala ngati bonnet poseka. Kumene nonso ndakupangira mpando kuti mukhale nuyono. Wa bonnet yo. Ozungulira, wangati wa office ozungulira. Mu bonnet imo. Mukha mu bonnet. Kodi ndiye kuti galimoto china chonse chikhoza kusandutsidwa Olo sapato yanu mwavala ntha kuipanga furniture tu ino. Ndaonadi choncho. Koma ndiye kampando kake ndikokhalira tu. Iya, sikhala mpando, ntha kuipanga stool kuti muzikapo madzi umwa chanchani. Ukhala mwendo wa stool umenewo. Takhala pa chiferemu chako ichi. Edu. Zinayambira kuti? Okay, zinthu zimenezi munthu unenapanga procurement. Procurement. Yes, ndineyo ndi advanced diploma ya procurement, natengera pa polytechnic pa management development center. Procurement it is, yeah. Izi ndi welding sopano, fabrication. Ndinkonda kumvesa nyimbo ya nthawi ija. Kuti nthawi yandiphunzitsa. Yandiphunzitsa chiphunzitso. Pamene pajapa ndinamaliza munthu school, osati kumaliza, koma advanced diploma. Nditamali tapanga advanced diploma, ndidayamba 2015 kusaka ntchito. Osayipeza. 2016 osayipeza. 2017 akupita kumapeto, ndinati no, Mafuna munthu ntchito ya mu office. Ikomazakanika. Munthu une ndasaka, ndaona wezakanika. Ndizingopempha ndame umetesera ndevu mpaka na kalekale. Kwa azichemwali, azichimwene, sizimathera, zochititsa manyazi. Munthu une ndikukula, akukanika kwawo. Hey. Pepala ali nalo. Akukanika kusaka ntchito mwa mwenye momoloka kuti ndevu. Ndeni kuwa ndaganiza kuti ineyo bwanji kuti ndingamapange ngati munthu, ndiganize kuti ndingapange chani. Ndipo peza kuti anthu fitakula ndi kupindapinda mawaya magalimoto, chani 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 chani. Wachinyamata sanadutsako. Anadusapo phase imeneyi. Then natenga ngati kuti ineyo I think ntakumakwanisa za welding, koma welding iku nditengepo ngati ma basic, ndikuphunza ma basics a welding, ongochera chabe. Ine ndizapanga steel furniture. Ndima ndikaona anthu apanga ma wood okhaokha, bedi ya wood, chanchani, ndezimala upeza kuti munthu akusamuka mulole mwanguzaza forest yokhayokha. Thabwa lokha. Thabwa lokhalokha. Thabwa lokha. Bawa onse anasaza kupeza. Nkhalango. Ndenena kuti ineyo no, ndipange za steel furniture. Ndinatenga pamenepo, ndangompeza munthu anangondiphunzitsa kwa 2 months ma basics chabe, kungotcherera, kupala chisulo, kupinda ndi kubola, zimene ndinaphunzira kwa munthu 2 months. Mkulu amene amakhala pa Vumbwe apo, timamutchula Richard Kungwimba. Ndamene anandiphunzitsa zimenezo. Amwe ndingokuphunzitsani, zina zomwe zipanga nokha. Yes, ama ndikalipira faka amati amaotchere mawindo, mageti. Kumene. Ine ndimamukanira nomzodi ene zimene ndimafuna kuti mundiphunzitse zakwanira, ndikupita. Ndi pamene ndinayamba no zimenezi. Ndinayamba 2018 mophuphaphupha momo, kumapanga, ndikapeza kaganyu ndigule ka welding machine kakang'ono, ka grinder kakang'ono, kango grinder. Ndinayambira zimenezozo, ndimapanga timabedi ta anthuti, timastulu. Komano ndinali ndi dream work imene mayifuna. Ndinaona magazini ena yake aku America. Now ine that's where I wanted. Ndinaona kuti nkhani imene iyithera pena pake, chifukwa chonena kuti you are a very creative guy. Umaganiza mwina make, komabe pamakhala kenake kamene kamautsa mudyo. Nde umaona kuti komati izizi ine ndikhoza kupanga. Zimene So ndaona. Unaona mu magazini yako America Yaku America ena yake. zinthu zooneka ngati zimagalimoto, koma zoranda zinthu zina zake. Ndi pamene Kuno naona ma scrap zambirimbiri ku Malawi. Naona kuti ma vintage muzimu Zambirimbiri. atheba anayimisa. Anapachikapachika. Ena amapangira mbaula, chani, nena. No, ineyo ntha kumayuza. Olo mwina mwake galimoto achita ngozi, munthu wake akumalira kuti "Ah, imeneyi sindifuna kumayionanso." Nditha kumtonthoza munthu wine sete. Ndikachizula. Ndikachizula olo makolo Tonthola wanga. m'bale wake, wandipatsa chochizula pamenepo. Ndichizula, ndikupangira mpando, ndimpangira chani, zimene angakondweresedwe. Yes. So tipumira, usankhe nyimbo ina, nde ungotionetsa maotchereredwe imene umaifuna. Mwina ena akhoza kuti "Ah, amene wowo akuoneka ngati kuti makaniko wa fake, kuti angaotcherera amene amayidziwa koma kuti odapa pa timaotcherera bwanji." Nyimbo ya namba 3 ikhala yochokera kwa ndani? Nyimbo ya namba 3, olo mutandiponyera Shama Vocals yokuti Daily. Yes. Shama Vocals ya uzimutu. Imenecho ndechikondi. Oh, ndechikondi. Ndechikondi. Esa Shama Vocals amayimba za uzimu. Koma imenecho ndaponya muluka chikondi, za uzimu ndine. Ndekuti za chikondi mumazidziwa kwambiri. Iyayi, za chikondizi. Nino akatswira za chikondi. Iyayi, osati mazuwa kwambiri, komabe munthu ina aliyense be amafuna kukhabe pa chikondi, ndine tinganenere. Taotcherera, tione mmene maotcherera mipando ikati ikuyamba. Tili kuno ku Blantyre, kuno ndi kumanja, tili mu garaja ya J&F Motors. Tabwera kuno chifukwa cha Rogers Kaunda, mnyamata amene ali ndi luso lopanga amati steel furniture. Zonse zimene mukuziona kuno ndi zinthu zimene anagwiritsa ntchito galimoto zakalekale nkuzisandutsa zinthu zoti anthu akhoza kugwiritsa ntchito. Ndifuna ndimuyitane kuti atilongosolere zambiri za zimene tikuziona pano. Rogers, umanena zonena kuti pali mipando. Mpando uwu poyamba ndi chiyani? Uwu ndi bonnet ya galimoto imene ali VW imene ija. Inali bonnet iyi? Eh, bonnet. Ndi mpando ndithu, umazungulira ndithu. Ichi 100 chimene chinalili chacheni. Eh, imene chibonnet ija kumasegulira. Umazungulira ndithu mpando umene. Komabe sikuti ndimene inalili pa galimotopo. Ah, iyi chinayi chiscrap mmene mwachionera mu. Chinayi chiscrap. Komanso shape iyi ndiyoti munachita kudula kudzapindapinda kuipanga kuti ikhale chonchi. Yes. Koma munausandutsa mpando oti munthu akhoza kukhalapo Ndipo bwinobwino. ineyo mukhaliratu mpando umenewo. Akutero, koma ine ndili mantha njenjenje kuti kodi chimene Musanayambe ntakukhalapo ndekha. Chifukwa moyo wanga ndi wamavuto, koma ndikadaukondabe. Mpando umene mu Sikuti office ndikufuna muja. uthe msanga. Kolo mutakhala mu office mono muja. Mutha kumazungulira. Kumazungulira bwinobwino, kumatanisa madzi kuti bwesa madzi. Ndikutembenuka. Ndili pa bito ine pano. Pa bito. Okay, imeneyi ndimene lowa mkati muja. Mipando imene ndi ya mu galimoto, ndi ya mu Benz ndithu. Ndinawusandusa kukhala ngati wa mu office. Tiwike apo kuti mwina aonesese anthuwa. Ndinawusandusa kukhala wa mu office. Munthu amatha kukhalapo ndithu mu office bwinobwinonso. I think iso kwa anthu amene mwina galimoto ili patali kuti adzayipeza, akhoza kungoyambiratu kumapeza mipando ngati imeneyi kuti Kwambiri. Kusendeza chifupi chimota kuti khalekhaleni ndidzakhala ndikukhalira mpando. Ichi ndi chiyani? Ichi ndi chipyepye cha bito chicha. Bito, kumbuyo kwa bito. Ndi chichi. Nawusandusa kukhala mpando okhala anthu awiri. Inu mmene muli pamene papa mutha kukhala pa mpando apa. Ndiye kuti munthu ameneyi wakhala pa mpando wake nkusamira bwinobwino. Koma papa tidakali kupanga sinaumalize. Mutsekatseka. Titsekatseka mosemu moti tikonza konsina nkhala tikupanga be fabric amaza kupa fabrication, koma tikupanga pangabe. Mutha kuona za mbenene ndithu izi za chimbenene. Moti tinachita kuseka pamakhala tiyala ndi apa. Munatsekadi. Ndinasekapo, nacheka lufu ya mbenene ija. Lufu Nkudzaotcherera kumeneko. Ndikuotchera kumeneko. Kutseka. Sina nkoma khala imakhala ngati ya oval joint, oval shape. Ndikupanga mmenemo. Tikhale pansi, ndikukhala pa boneti ya mbenene. Ndikukhala pa boneti ya mbenene. Kuno ku J&F Motors ku Manja ku Blantyre, kumene tikucheza ndi mnyamata waluso Rogers Kaunda. Mascrap amenewa mmagula kapena mmangoyenda nkumatola zoti anthu azitaya kapena zimakhala bwanji? Koma wayi kuno nthanga nkupasa chinthu. Eti? Timagula. Munthu chinthucho chakhala mwina for 20 years. Akwena kuti ayi. Ana achipanga kondemu. Anipo alibe nacho ntchito, koma popeza Koma wapitapo. chodzangobva kuti ufuna ukapange zina zake. Ndi timagula. Ngati bito imeneyi mutha mtengo umene ndingakuze mutha kuseka kwambiri. Tinagula 150,000. Chinacho chokutha. Chinacho chokachinyamula ndithu tinagula 150,000. Akuti ya ndingopezapo chopukutira misozi. Range Rover imene mwayiona mkale muja. Mr. Nthala. Anagulisidwa ndi munthu 1.5 million. Chophwanyika kalecho. Chophwanyika kale. Chifukwa cho chinangopulumuka malenzi okha. Ana ndikugulisa zimezi 1.5 million. So, furniture iyi imaoneka be ngati yodulirapo. Chifukwa chokuti sinanga zochitika zake za galimoto. Galimoto ikaphwanyika imakhala yodula kuti uyongolese chanchani. Ndi process yonse imene imadusira apapa. Komanso ndikuona kuti zako zitu ndizodalira kuti galimoto ziziphwanyika. Chifukwa anthu anena kusamala galimoto ndiye kuti basitu mipando ya atatu, Rogers. Ndipo kwambiri. Ineyo galimoto inenso kuti yaphwanyika. Titha kupanga furniture. Komanso si galimoto yokha. Njinga ya moto ndimayipanga furniture. Njinga kapalasa ndimapanga furniture. Njinga kapalasa ndi Njinga kapalasa ndi nkhali yawiratu, ka furniture chake ndiye kokhala kophika sipa. Ndipo nditha kupanga mpando pa njinga ya kapalasa ija. Mpando ndithu. Kodi ngati mmene mwakhalira ndikumazunguliranso. Njinga ya kapalasa ija. Ndiye mahandulu akozokhala pali chishalo chikozokhala. Ndizochitika ndithu, ndizotheka. Kungoti zinthu actually. Sinanga mwandipeza kwa client wanga kunoko. Kwa mukandipeza malo ena amene magwira ntchito ndikafasa. Mutha kuseka kwambiri. Kumakhala kusandutsa zinthu. Okay, panopa ndi process yona kuti come November, December. Ine kampani yanga zinake ndi Stunning Steel Furniture. Cha? Stunning Steel Furniture. Stunning Steel Furniture. Yes. Ndi kampani yanga. Kampani imene iyi ikukhala ndi showroom, ikusegwira showroom mu November, end of November. Tikusaka panopa ma tapanga ma furniture ambiri. Zimagalimoto mu madeski aja, chani chani chani, koma kusina nkhale mwandipeza mozizimusa kuno. Koma khamu November nzakuzani, bwerani anthu aja aone. Mukaona furniture yambiri yodabwisa yoti simunayionepo. Koma yochokera ku zinthu zoti anthu amaziona. Ehe, anthu amaziona, zimascrap, chani chani, anthu azatopa nazo. Ndi chani zina zimene mapanga kupatulako mipando Izizi. komanso za maofesi ngati? Ndimapanga ma school desk, ndimapanga mabedi amuzipatala, ma drug trolleys amuzipatala, komanso ndimapanga mabedi a manyumba, mnyumbamu ndimapanga mabedi menemu, ndimapanga ma outdoor chairs, furniture yona kuti kaya maloji, machani, ndimapanga zimene zija. Chifukwa ndimaona kuti be inde anthu amakonda zinthu zopatsa chidwi, komano malo ngati amene masonkhana anthu oti mwina oyenda kuti afuna akasangulutse alendo amene achokera maiko ena, ndi zinthu zoti akhoza kukhala nazo chidwi kwambiri. Ndipo ndapanga malo ambiri ochuluka. Kuzikayika ku garden kuja, anthu azikakhalira kumeneko. Kwambiri, ndipo ndapanga zambiri zocholo, ma school desk ndapanga kwambiri ndithu. Yes. Ndi mlendo wathu mu programu ya lero ya Cruise 5, Rogers Kaunda, katswiri opanga akuti steel furniture, akuti stunning steel furniture, moti chimene takhalira chino ndi bonnet ya kagalimoto kachamati ka Beetle kapena kuti kabenene. Anationetsa ndithu, komabe pamakhala kaluso kena, chifukwa sizongoti kuchinyamula kuseza kuti anamuona Rogers amapanga, nanenso ndikakunga changa, sichikutuluka mmene chipatulukira muja. Akuti kumakhala luso kuchisinthasintha, kuwotcherera apa ndi apa, komabe kupanga preserve ka look ka benene chamene imaonekera. Tikufuna tipumire, tikhale ndi nyimbo number 4 mpulogalamu yathu ya lero ya Cruise 5. Oyimba amene ndasankhe ulendo uno, nditenge kwa nemu anga Billy Kaunda. Billy Kaunda? Eh. Amayimba bwino kwambiri. Eh, amene chamkulu. Koma si, koma simuli related ya ndi Billy Kaunda? Ah, siti related, ine ndi Mulomweso actually. Oh, Mulomwe. Eh. Billy Kaunda, kuimba kumene wakonda mlendo wathu mpulogalamu ya Cruise 5, Rogers Kaunda. Kumudzi kwenikweni ndi kuti? Rogers Kaunda kumudzi kwenikweni ndi kumulanje pa Nkhonyapo village, Nkhonya, T/A Chikumbu. Pa Nkhonyapo mpaja kungofika kuti ndimafuna kwa Akakande, agogo anga machuliro Akakande anali aphunzitsi. Ife kuti Kaunda kucheni kumulanje kuli Kaunda. So panotu nzosekesa. Abambo onso ndi amakhala abambo kwawonso ndi kumulanje konko. Mizinso yoyandikana ndi mayiwo. Amati pamandozo apo. Oh, ndi anangochoka mudzi kupita mudzi. Iweyo basi. Basi. Tutavana Chichewa. Kubadwa ndi kukulira, unabadwira kuti? Ine ndabadwira ku Liwonde, ku Machinga District Hospital. Kukula kuliwonde komweko? Ndakulira mu Blantyre. Ndakulira kumpemba uko. Makolo amagwira ntchito kapena? Mayi anga amagwira ntchito kumpemba SDI. Anali kumeneko, amagwira ntchito kumeneko. Bambo amagwira ntchito ku agriculture. Yes. Tsopano unanena poyamba paja kuti unapanga za procurement, koma utasakasaka ntchito sunayipeze. Kwambiri. Kena kuonaganiza kuti, you know what, let me try something else. Chomwe ndikuona ndi chopatsa chidwi, chifukwa achinyamata ambiri, mwina sosati achinyamata okha, anthu ambiri akodwa mu maphunziro amene anachita ndipo akukanika kutulukamo Ndipo chifukwa kwambiri. choti iwowo akhulupirira kuti ine ndinachita zakuti ndipo ndikuyenera ndithu ndidzagwire Ndipange ntchito zakuti imeneyi. imeneyi. Tatiuza iweyo kuti chinali chovuta bwanji kapena chophweka bwanji kuganiza kuti, I think procurement iyi ntchito iyi ndivuta, ndikayambe yomadetsa manja, kumaotcherera, kumatani, yomwe ena akhoza kuona kuti ayi ayi? Kwambiri. Choyambirira, munthu akhale ndi vision yako munthu ngati munthu, usamve zoyena za anthu. Ine nayambana ndi amene amandilipira fees that time, akuti wenda kuphunzitsa bwinobwino, ukandiuze kuna kuti basi umakha pa workshop ya munthu ena umakacheza amene umaotcherera, maotcherera, moti uzikasaka ntchito mtawuni mulimbi. Ndeni nawuza kuti, "Ah, ndasaka ndakanika, koma chimene ngachite panopa ndiyese njira ina imene ngakwanise." Ayi ayi, ine sandipange support, koma ndinakakamira. Ndimazuza kuti ndakhala ndatopa kukhomo, ndine zondichitisa manyazi ndi ine. Ndipo popeza kuti ndi vision ya munthu bwana pamene angayimvesese, popeza ndinali ndi vision ulo kumene ndikupita, ndi vision yayikulu kwambiri. Ndiye chimene ngampange munthu wina wake ndiona kuti kanapanga business administration, kanapanga chani, azione pa yekha kuti kodi ine ndingakwanise chani ngati munthu chimene ngakhale pasi kuti ningamachikonde, ende akachipanga chinthucho asangoti angane ndalama ayi. Koma ayang'ane kuna kuti kodi chinthuchi ndichikwanisa, ndizichikonda fake. Munthu aliyense azikonda ntchito yake. Ngati ntchito yanga ndimayikonda kopsa ndipo kwambiri, pano pakuti munthu anabweresere vacancy ya procurement, ndimangoseka, ndimangoti thank you. Ndipange Sindilembera. izi. Ndimapanga izi, izizi zandifikisa malo sinamene ndafikapo. Izizi ndaona sogola ngati lili kufikapo, lili apa. Ndiye ndimene kuti okay, ndizakhala procurement wa kampani yanga. Ndine procurement wa kampani yanga etu. Ndiye kuti mwina zimene tikuphunzitsazi tikumaphunzitsa pambali ana masukulumu, chifukwa nanga inuyo ndi chikha munangoyamba nthawi imeneyo kuyamba kuphunzira za ukatswiri wa izizi, pano mwinanso muli pena pake. Okay, mwana makomo timamusankhira zochita. Yes, makolo atakhala kuti azimuona kuti mwana uyuyu chimene amapanga, amakonda kupanga kaya amakonda kaya zamasewero, zamasewero kaya chani, nkumayesabe kumakakamiza kumapanga zamasewero, zazimuthandiza akupanganso school. Kumakhala ozindikira. Akhale ozindikira, zitha kutithandiza. Nanga taonani, wina akapanga procurement ndikukakhala welder, munthu mkholo utha kukwiya kwambiri. Koma panopa kholo ndimene limasangalanso kopsa kuna kuti no, Achimwene, munachita bwino. Munachita bwino, zimene Kuti zatikanachedwa. inu mukafuna ndipange procurement, ena akanauza kuti ayi, mwana uno akapanga procurement Olo ineni akakhala olo bwana. inene procurement ndinkayikonda, ndinkanati ma procurement guys amakhala osangalala. Makampani mamakhala ndalama chanchani. Koma ayi. Koma kuti ukalowe ukalowe mu system simasewera. Now panopo wanena kuti wakhazikika tsopano mu izizi zomwe now this is more of passion yako tsopano. Kwambiri. Komabe ndimaona ngati kuti mkuona kwanga mwina pamakhala povuta kuti achinyamata kapena anthu aluso apite patsogolo ndi luso lawo chifukwa cha mavuto ena ndi ena amene amakumana nawo. Tatiuza iwe experience yako imene wakumana nayo, and imene uneneyamu kuti uli ndi masomphenya kuti umadziona utafika pena pake, komabe pena pake umaona kuti koma kuti ndidzafike pamene ndikufuna apa, I think padzavuta mpaka nakhala pothekera kukhala ndi izi izi izi. Tatiuza ma experience yako. Okay, experience imene ingene kuti wachinyamata kuti ayambe chinthu, bwana, ndi ndalama. China chilichonse ku Malawi ndi ndalama. Ndipo zimangovuta tikamauzidwa kuti ngongole za chinyamata. Zikadakhala ngongole zimene zimatifikira ife anyamata kuti mwina ali nkuthekera kwa ka skill kena kake, ndikuwuzani, Malawi tafika patali. Mutha kuona desk manager titha kuitumiza even kunja kukugulisa bwinobwino. Ineyo ndakhala ndikumalandira ma email ochoka ku Dubai, ochoka ngati ku Botswana, ochoka kuti phone calls even, kuna kuti katundu amene amamufuna. Koma ono ukalingalira ma ndalama zimene zingafuna kwenza zambiri zochuluka, ndi mnyamata kuti ayambe luso, kuti ayambe kupanga zinthu, aoneke pa afike ngati pamene inu kuti mundisatire ine, akulu, simasewera. Pamafunika ma tools poyambira, pamafunika nanga ungopeza ma tools opanda malo ogwira ntchito, nanga upeze kuti materials oyambira kugwira ntchitoyo, ndi zimafunika zinthu zambiri. Ngene kuti capital ndimene imakhala vuto. Anyamata alipo tu makomo oti afuna tapanga, anapanga kaya mwina accounts, accounting, chanchani, koma capital alibe. Imeneyo ndi vuto. Koma nesa ngongole zilipo ziperekedwa kwa Iya, kwa chinyamata. Ineyo sindinamveko, ndimangomva kuti ngongole kwa mwina mutandiuza ndizipentepente, ndizakavine pa msonkhano, mwina wina wake mwina mwake azitha ndipasa mwina ngongole kapenatu. Koma nanga ena amanena kuti achinyamata masiku ano samakhala, Chizungu amati proactive. Simukumayamba zinthu nokha, mmangokhala mmafuna kuti akubweretsereni, kenako ndiye muyambepo kuchita zinthuzo. Abwana, kunena zoona, kuti muyende muchilimba, mundirande, muchanchani, mulanyamata ambiri. Katipite mu Bwandiro, mulilongwe muja, kaya kunzuzu, kuzolozolo, mulanyamata mbirimbiri ona kuti ali ndi skill, akumayamba paokha, koma kuti afike pena pake level ina yake ikukanika. Ndiye ukakhala ndi ofoka maganizo kuti "Ah, ineyo basi ndi chonchi ine life yangu," ukakhala ulibe ma goals, ndiye zimakukanika, zimakuvutadi. Koma umafuna choyambirira ndinkomena kuti zinthuzi uzizikonda kaye wekha, kuna kuti ineyo chimene ndikufuna ndipange ndi ichi. Wedise seed, Mulungu amayilemekeza seed imeneyo ndipo zimatheka. Ena amati mwina achinyamata kapena anthu kuno ku Malawi. Ndi wovuta kugwira nawo ntchito ifoti sitikonda kugwira ntchito ngati gulu, ngati ma teams. Inuyo mmene pa basi ndi Rogers, ine ndi Rogers basi, yonse mufuna hamala, muchizule nokha, mukhome nokha, mutani. Ndiye anthu even othandiza amati, "Ah, tsopano nanga mpakana ine kupereka ndikuperekako, ndingopereka basi a Rogers iwowa chithumba ise inde apatsewo bwanji?" Atabwera limodzi ngati gulu, ngati achinyamata, nkumanena nthu kuti ayi, tilipo anthu mwina kandi 10 kandi 15, komanso tikupereka mwayi wa ntchito kwa anthu ochuluka chonchi, zimene zimapangitsa kuti anthu ena akhale ndi confidence kuti tikapereka apapa tikuthandiza anthu ochuluka. Iwe ndemangango ndiyotani? Imenezo ndi zabwino. Ngati mwachitsanzo, ine ndakuwuza, ndikuona kuti ntchito yanga it involves a lot of people. Pamene paja pa furniture mwakhalirayo padusa anthu 5 kuti chituluke chinochi. Chituluke chimenecho anthu 5, ndikuti ndalemba ntchito anthu 5, eti? Ndipanganso zinthu zina, ndikuti anthu ena 5. Ndikuyenera kuti ine ngati panopa ndiyambe kuphunzitsa anthu ena kubwerako, demo yanga ndiphunzitsa anthu ena kuti ena kuti sanapite ku sukulu, angokhala ndi chidwi, ku sukulu sanapiteko, even class sanalowe, ndiwo tiyambe kuwaphunzitsa tape measure timayiza bwanji, kutani. Anthu ngati amene ajawa ndizaphunzitse, ndizaona ali pa level yanga, pa level ina yake. Ndi achinyamata amene tikunena kuti atakhala m'magulu ndizotheka. Atabweresa government, itakhalika bungwe litakhala kuti ndikuthekera kubweresa, kupanga implement ma strategies ngati amenewo, kuna tikhala ndi magulu, ndizotheka to zinthuzi. Magulu ndi awa, magulu amapangidwa amwene, koma ine magulu amene mamva ine kuti atenga ndalama ngongole ndi akuti ndinabweresedwapo, kuuzidwapo, tasayinani izi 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 kale kalero. Koma sindikudziwa ka anabwera ndi chani mpaka na lero sindimaziwa. Zaka zatha 3, ndi munthu ngamene kuti chani pagulu pomwepo. Mwina akadaunika. Iya. Unika Ya, pene sizingatheke zimenezo, zinapitirira. Kuti akupanga process. Process mpaka na Akuyipanga 3 years. process kuti 3 years. Chithumba chidzabwere chonenepa bwino. Sizingatheke. Kuwafunsa anzanga amene ndapanga pa group la anthu 10 ipo kuti guys, zija zinaenda bwanji? Iya mwene, zisiyeni zimene zingulimbikira zathu zomwe. Koma kusaina mudasaina ndithu? Kusaina. Kunena aya, tifuna ife timachita izi, ife tili china chilichonse. Pita mwa mafumu mukaya kutani, mpaka na lero. Eto. Ndiye kwa achinyamata amene ali ndi chidwi, mwina ali ndi kaluso kena kake koma akusowa poyambira kapena akukanika kuyamba, iweyo advice yako ingakhale yotani kwa amenewowo? Basi tu, ndiye kuti kwawo kwathatu basi, azipita Ayi. kumudzi azikalima chomoliya? Aya, akanakhala ngati ameneyo ndingamuwuze kuti ukunama. Eti? Akunama. Rogers Kaunda, ndipo ndimakhulupirira kuti ineyo ndikachifuna chinthu chichipange, ndimachipanga. Atenge mtima wa ine, ndipo amene akundimvera atenge mtima wanga, ona kuti chinecho ndi chotheka. Whether you don't have anything, koma chinechi chonse ndi chotheka. Ndipo iwe ngati ukukhulupirira kuti nechi ndi zimene ndikufuna, ndikhale ndi ichichi, ndikukuwuzani bwana, ndizotheka. Upanga struggle, ukhale ndi ineyo nazipasa 5 years. Pa 5 years ndipange izi. Chaka choyamba ndivutika, chaka chachiwiri ndikha movutika-vutika momo, ndimayenda m'magaraja momwe, ma workshop mwa anthumu, ndiona nawo akupanga nawo, akutchera zina zake, ndipo ndipempha nawo kaganyu, ndochere ochere nawo, andipasa kandrama, ndimapita kumene kuja, andipasa kandrama, ndimakaponya pena pake, mpaka napeza ndapeza ka welding machine. Ndayamba ngumakabweka ka grinder, ndikapeza kantchito choncho. Moyo wangu nalo umenewo, mpaka zimene ndinagula zanga, ndinayamba kumapanga timastulu nkumagulisa. Ndiye ndinayamba kumagula no zinthu zabwino. Ma welding machine amene ayamba nawo ene anali okulunga, omwe akulunga mundilande amamanga anthu ka welding machine. Mawaya basi. Mawaya amene aja namba ndi amene tsulo imene aja. And that time unagula 12,000 kwacha. Ndi mutha kuona 12,000 kwacha, koma kuti ndipeze 12,000 kwacha munali kugubira gubira kaye. Sizamasewera. Etu, ndi ndikuwauza anthu kuti asagwe mphwayi. Iweyo ngokhala ndi ma goals ako kuti ndifuna ndifike apa, ndichoke apa, ndifike apa, ndizotheka. Mudakwatira kodi? A Rogers Kaunda ndosakwatira, ndi bachelor. Koma mukwatira liti? Akwatira Tivina tivina liti? Amene akwatira ndokuti olo next year atakukwatira, olo next year atakukwatira. Mudzakhalire mpando wa benene pa ukwati. Ndipo bwana, ukwati wanga uzakhala colourful, ukhala anthu. Ndikumaganiza kuti kodi ndicheke galimoto yanji kuti mpono mene ndikhalire ine ngati fabricator ologwirizira tonse kusogolo. It's unique. It's unique. Akamakakhala kuti munakhalira munali galimoto kapena munali pampando. Ndinkonena kuti showroom imeneyoyo. Iya. Mukaziona zimenezozo. We are winding up our show here in Manja, Blantyre. This is Cruise 5. Yes, and Rogers Kaunda. I've got a set of questions which I'd like to ask you. Yes. To which you can only answer yes or no. Okay, fine. But first you have to tell me your full name. What is your full name? Rogers Kaunda. Do you have any tattoos? No. Do you have any piercings? No. Do you have children? No. Have you ever shot a gun? No. Have you cried over someone? Yes. Have you fallen in love before? Yes. Are you in love? Yes. Have you killed a chicken before? Yes. Have you gotten into a fight before? Yes. Have you gotten any surgeries? No. Have you ever stayed in a hospital? Yes. Have you donated blood? Yes. Do you know your blood group? Yes. Have you gotten the COVID-19 vaccine? Yes. Have you ever smoked weed? No. Would you smoke weed? No. Have you ever drunk alcohol? Yes. Do you drink alcohol? Sometimes. Have you broken someone's heart? Somehow. Have you had a crush on someone? Yes. And we end it there. Nimetamalizia program yetu ya Cruise 5 kuno kumanja kucheza ndi Rogers Kaunda amene amapanga kuti steel furniture, kupanga zinthu zoti anthu akhoza kugwiritsa ntchito kuchokera ku zinthu zimene enu ake anazitaya kuti izi tathana nazo. Nyimbo yathu yotsiriza ikhala nyimbo yanji? Ndiponyeni Lawi emoja. Lawi wajawani akuti iyeyo amakonda Lawi foti Lawi amapanga zake za unique, beat yake nyimbo zake na Yesu akuti inenso ndimapanga furniture ya unique yanga ngati muzikonde ndathokoza, ngati simuzikonda zimenezo ndi zanu koma ine ndizipanga izizi. Tamaliza choncho kuchokera kuno ku Manja ku Blantyre.